អញ្ចឹងយើងប្រើប្រាស់អ៊ីនធឺណិតនឹងជួបបញ្ហាអ៊ីនធឺណិតត្រូវដោះស្រាយអញ្ចឹងក្នុងនាមយើងជាគ្រូសិស្សដោនឡូតយើងត្រូវដោះស្រាយបញ្ហាដល់ពេលដែលអ៊ីនធឺណិតវាមិនចេញវីដេអូគឺមកបញ្ហាអ្វីអញ្ចឹងខ្ញុំនឹងទៅបើកប្រើប្រាស់ដល់ពេលដែលពង្រៀនគេដល់វគ្គសើចវីដេអូគឺយើងចូល YouTube អញ្ចឹងអញ្ចឹងខ្ញុំចូលទៅ YouTube បាទ YouTube គឺនៅពេលហ្នឹងគឺយើងជួបបញ្ហាមួយហើយព្រោះឯម៉ាស៊ីនយើងតម្លើងកម្មឡើង Windows ចប់មកគឺខ្ញុំមកថាខ្ញុំចង់បានវីដេអូមួយឈ្មោះថាThe Boy ឬក៏ហ្នឹងហើយ The Boy ហ្នឹងហើយ The Boy Culture Reason ច្រៀងជាងខ្ញុំចាក់មើលបត The Boy ហ្នឹងនេះ The Boy ជាងពេលខ្ញុំចុចលើបត The Boy ហ្នឹងគឺបត The Boy ហ្នឹងវាអត់មានបញ្ហាហ្មងវាអត់ចេញវីដេអូឲ្យយើងមើលទេហ្នឹងអត់ឲ្យយើងចុច play ចុចអីទេអញ្ចឹងយើងត្រូវធ្វើយ៉ាងម៉េចដើម្បីឲ្យវាចេញវីដេអូហ្នឹងអញ្ចឹងយើងត្រូវតម្លើងកម្មវិធីមួយឈ្មោះថា file flash player អញ្ចឹង flash player ហ្នឹងយើងអាច download វាតាមរយៈ website មួយឈ្មោះថា website valhippo អញ្ចឹងយើងអាចកត់ website ហ្នឹងទុកហើយអញ្ចឹងបរិຫານកូនសិស្សយើងបរៀនវាផងតាកតោងទៅនឹងវីដេអូអត់ដំណើរការយល់ទេហ្នឹងហើយអញ្ចឹងយើងត្រូវធ្វើឲ្យវីដេអូអត់ដំណើរការទៅដើម្បីបរៀនវាឲ្យវាចេះផងបើសិនជាវាទៅបើកអ៊ីនធឺណិតនៅតាមណាមួយវីដេអូអត់ដើរវាត្រូវចេះ download អញ្ចឹង val hippo control enter តែម្ដងអញ្ចឹងយើងអាច search ទៅដាក់ថា flash ខ្លែង Google នេះយើងដាក់ថា flash player player បាទ flash player អញ្ចឹងអូខេអត់ឃើញបាត់ flash player អស់ហើយលីងជួយបាយថយក៏ flash ខ្ញុំសេខុសបាត់ age បាទសំដោះអញ្ចឹង flash player បាទ flash player ហើយជិះឃើញឥឡូវនេះមកទាំងពូចនឹងឯងមកមកពូចអញ្ចឹងនេះ flash player អញ្ចឹងយើងយក flash player យើងមកដែរកុំយក64អត់ support ជាមួយប្រភេទ Windows XP យើងទេហើយក៏មិន support ជាមួយ Windows 7ប្រភេទ32 bit ឬក៏86ដែរចឹងប្រភេទ Windows មាន2 Windows 64 bit និង Windows 32 bit ជាទូទៅមិនសូវមានណាគេប្រើ64ទេតោះលោត64មកទឹកភ្នែកចឹងយើងយកប្រភេទ flash player 11ចុចដែរមិនដែរទៅនឹង flash នេះមកចឹងយើងយកអាក្រោមគេបងអស់មកនេះ11ចុច version នេះអញ្ចឹង support ជាមួយនឹង IE មានថា Internet Explorer download វាមួយមកណាស់អានឹង support ជាមួយ Internet Explorer បាននេះវិញ nan I មិន support ជាមួយទេជាងចូលកន្លែងនេះមកនេះកន្លែង download អញ្ចឹងយើងពេលយើងចុចហ្នឹងហើយយើងចេញហើយយើងចុច download ពេលយើង download វានឹងឲ្យយើង download តែម្ដងអញ្ចឹងត្រូវសង្កេតមើលការ download របស់វាគឺវាត្រូវចេញនៅខាងលើនេះនេះចេញនៅខាងលើនេះណាមូលហេតុដោយសារយើងអត់មានកម្មវិធី download manager យើង remove ចោលបាត់ហើយអញ្ចឹងយើងចាំដោះស្រាយនេះយើងគាត់តែមកស្ដាំនៅនឹងមកយកពាក្យថា download download file មកស្ដាំទៅលើវាមកហើយយកពាក្យថា download fileយោជីកោបាទ download file ដល់ពេល download file រួចវាឲ្យយើង save ម្ដងនេះជិះយើងយកកន្លែង save មកយកពាក្យ save រួចហើយយើង save វាទុកឯណាតាប៉ិតគេបាន download មកសារហើយនេះជិះខ្ញុំដាក់នៅត្រង់នឹងដដែលទៀតខ្ញុំដាក់ថា flash player ដែរដាក់ថា new ថែមឈ្មោះបន្តិចហើយ save អញ្ចឹងពេលយើង download វាចប់ហ្នឹងណាយើង download វាទុកនៅក្នុងមើលត្រៃឌីត្រៃស៊ី software ហ្នឹងយើងវាកំពុងតែ download ហើយអូរៀងតឹងមកបាទនេះ download ហើយអញ្ចឹងវារៀងដល់យឺនតិចដោយសារតែការ download ហ្នឹងនេះវានេះហ៎វាជាមួយកម្មវិធីយើងធម្មតារបស់ Windows តែបើយើងប្រើកម្មវិធីដើម្បី download វាដើររៀងលឿនតិចព្រោះហ្នឹងវាជាកម្មវិធី download តែវាជាកម្មវិធីហើយគឺគេប្រោតសំខាន់ទៅលើការ download ដែរចាំនេះវាមិនជាកម្មវិធីទេគឺបោះផ្សាំង Windows Internet Explorer តែម្ដងអញ្ចឹងយើងអាចនេះយើងអាច run វាតម្ដងមកណា download ហើយយើង run តម្ដងតែមុននឹង run យើងត្រូវបិទផ្ទាំង internet explorer សិន
bật internet trên sân bạn ai tầm là cả bạn trên kinh ran đó nâng ai ran rồi phải ran cứ việc ở những bật internet Explorer cho dần ở tập trang internet cứ ở những bật cho dần bạn như ngày ran này flash đọc player nâng bạn trên bề dân ran về chop video dân ai mơ rụp hiệp khởi với nhau tầm là cả video lời internet cứ đào với nhau trên chọn ran mất trên tấm đấy dân việc ở những install này trong install cho lời này mùi yeah hay install là cái hai tập tầm là ngắm thi nè ngài thịt mũi hay là install nè ngài cái hai tập tầm là ngắm thi nè ngài trên install mà trên việc chập đam tầm là cá hay dân vô đan tầm đó về đẹp đan dân anh bao internet bán dân mơ video khơi vậy nha trên đan mà trên ở bạch update về đi đại trên các bạn này ok đan trên đập pen nó dân còn tại bao video dân cái tập bao internet mà vì thấy dân cho website video nè website video website cái bà YouTube YouTube chứng bên nó dân cho bọn cho riêng tại đài là được bòi mà đã được bòi mình đã dân chọn mơ nữa cứ được bòi được bòi cái đó cho chính chơi lượng bật được bòi nữa về nâng video internet explorer dưới nâng đà thò mà đà mình cứ vì miền cả đà thò mà đà chơi play mới mất về nâng viên nằm đà cả về đang vờ chân khơi nhé video dưới đà thò mà đà rồi đấy ok hả nâu chân anh ấy dưới mà này download video nâng bán này chứ chọn download cứ dưới ở miền lại nà đầm bây cho dạy ban video nâng dưới ta tốt đi cứ vì ở miền lại dưới download đi thầm mấy download đi kìa ai đi bạn miên lại nào dừng download đi chứng chứng tao prai cam thì đừng mày download bộ bộ video này chứng bộ bộ video này tao prai cam thì đừng mày download đi bà chứng đừng mày tao lãng cam thì download nhưng tao dựa download cam thì download mày chờ chứng dừng trong bán cam thì nếu như gần tao cho tao website mua giờ sưu sưu cứ website Valhippo ở đây là Valhippo nghe Valhippo control enter tầm đó mà hình dẫn download nature cứ internet download nature cứ gọi cái hào cắt thả ID ông chứ dân cần đọc IP thả ID ông tới đó sơ không nâng ID ông nó enter chứ bà đôi khi chứ dân download bên màu này vì mình tổng hôm đọc buôn mê được bằng năng chân cầm thì download nature này cứ vì mình được tì xâm rạp download một phần video miễn xem xem tiệt ta chăm khi chúng tạm khỏi nữa bạn trên những download tiền mất nhưng cho download năng mùi thằng đi vô lại đi mất download trên được về nó dân ai download việc bán này đôi mình copy flash player ra đi nhưng nó sẽ đảm download file thì hãy dân sale tục nó thì tăng nào mùi đòi cho bạn lần nhưng sale quá nhưng sale đã lại đang đá nhưng đã lấy buồn với thiệt sale chứng buồn mê về mình du đi về đá lươn này buồn mê à bà rồi internet dân speed thông đã nè xin internet dân ra thằng ấy cứ speed mồi mê giờ đấy đá lươn của anh mà sân dịp ra bà speed internet nâu nó phóng rồi phải bày mày download mặt bàn phải cái lỗ ngờ bà dư rồi phải bày mê tui nhẹ nè ông rồi phải bày cái lỗ tui nhẹ nè chú buôn mê bày mê thầy của anh nhọn đạ anh chẳng mà sân dịp tui về download về đường dư dư đó bạn đọc cái lỗ bì phải cái lỗ như dư chẳng vẫn đang mất chừng ran tầm đó nè ran thôi bất cơ bản này nó ở đây chứ dừng rán mới dừng chập đam nâng ngày biển luôn cho nên dừng cần là nịch máu nịch thiết nịch là hột đòn nịch chấu chóp phin nịch y dí không ga tầm là ngầm thì nữa không er ở đây đây phin nịch tầm đó chân ngầm thì nó dừng cho nịch mà miền ban tầm là chóp ấy miền đấy đòn lộm này chờ chứng đi miền sài tầm đó nó download này chưa cứ miền sài tầm đó
stăng thì mình không mà cái bên mình stăng sát sẽ thì mình là mình stăng rồi mới được control nha thầm mấy bên con bạn mình chơi chơi một cái rồi cái chỗ làm lại control phần này miền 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 này start control panel download manager internet download manager này toàn đấy chẳng dừng bây giờ tôi lắng chấp viên đâu này này download này chờ chẳng được bây giờ nó đi ở tiệm tàu nâng cao download tiền trên vì tiền trên vì internet cứ vì này hay chẳng nhưng trong download chùm riêng mà bọt mình nhẹ nhưng trong download đầm bay ở đầm ha dừng vô tập thể dừng nó sọc sái dừng ai bạc mơ cho riêng cái nào khi nâng ba đòi mà internet chẳng nhưng download cho tục YouTube chẳng website video những cái YouTube hình chẳng mình thay website YouTube thì hỏi tập website nào cả đời mình video cứ dừng ai download bán đòi giờ đây tôi dừng miền cam thi nè hôm mà tha the boy the boy the mong hình chẳng video dừng đà hỏi tp video dừng đà hỏi tp dừng đà in này download này chờ nằm bay download về chẳng ai tại vì tầm nào cam vô video vẫn chọc đám tầm nào cam phim cứ internet download này chưa load mà rồi mà đó chứ dân gần để cho lên nâng máu về nó bị ai dân sale đó chứ video mà bọn nó cứ miên tầm hôm 37 mẹ chứ nhưng chạm đam sale tục mùi thế download cái mơ mà nói là rồi dân dân đi hả chứ dân download về tới đi cứ chưa tầm nào ca ca download chứ anh bật bàn mà bạch thảo đi đây dân bật cho tư hay dân ai về download thảo mà ta thôi chứ việc đa là bươn lươn này bật internet bàn cứ việc là download đời xoay vật khuôn việc hoặc bạn đang thì nhưng bất internet chào bạn ở đây cứ mấy tận đoạn đuôi vẹt internet cứ mấy tận đoạn xài internet về chứ nhưng download về nhưng thế đa rèn mà tuân thị đấy trong này cứ cần đoạn speed bao vì nhưng trong cần đoạn viền man nhưng trong đại lươn bây giờ đạn đọc cứ về về download download tận đoạn về thế nhé đọc trầm nhưng bị dư đấy bị dư mình tên là bươn download bao vì chứ nhưng đã mặt màu phong bộ đôi cao sầm bốn đó cứ là bươn về lươn chứng về nước bên lòng làng ta tạm là bươn đang là tại về làng mình đó lên buồn rồi pram rồi bay rồi buồn rồi ai tầm làng bạn chứ ngay lại nó cứ cài spin burn về đang lươn chứ mà sân bay buồn về ai tiền kia đây bạn nó cứ cam thi download để chờ chứ bởi riêng cái download video sợi download cứ dương bởi riêng kia chạy download chưa tập vẫn đang cho bài mê riêng sợi download admin ấy chờ này the in vẫn đang ngay chọn Mozilla trong download Mozilla nhưng bằng internet máu hay những download về đấy chẳng ai về download video năng tức mà chop nhưng chop bạn này chẳng Mozilla nhưng ai chỗ download tam file gì tiết file hippo năng thiết đấy năng file hippo file hippo hoặc thì bóng mới đã tham mưu gì là đều đừng cho lên đứng tầm nó của bạn đây hãy download mà nó ngay ai rơi của bạn đây download được mà chứ vì tôi không một màn mấy anh đang mùi đọc ram mây đi nhé chứ dương download thì mà dân đã được desktop cho ở trong máy của ông tớ trai si chú chăm cái đi đó trai si so về ở đây đi anh đang dương download tục tục ta chăm nhìn tầm lá mà đã desktop à mũi download cho tôi có mũi thật là thế nên cũng đã download đi kia thì chẳng chăm chọn mê điên đi nhóm năng đạo mối tiết cư tiện tôn tờ lờ website mối tiết bình chọc ấy mê điên trong cái cư nâng ngày bị tổ đèn rưu gói dư tù đèn chẳng ai trâu bởi điên con sao ấy có chạy download tam tù đèn chẳng tổ đèn cư dư website sẽ đạp download rừng Hollywood thông thông này mình tầm hôm rập chi PG bay chi những cái download tục chỉ lẽ cái nạ sắp đá rưu gói ngay bật mà sân computer xài lang download to thì bàn đấy phải vào vật thế này mình đã lớn này cứ sầm rạp download vụ ở thông thông đối chuyện đó phải ập thơ rừng Hollywood Transformer là ngày rừng để mình thông thông download tục ngày download tục chứ sắp đà download chứ sắp đà bán chọc mình download mà ngày chọc thì cứ download chứ sắp đà tầm đó bạn về về nhá nó đang thấy những download đường phía những download thầm này các bạn tại bộ đường Hollywood tì tận đây chứ nhé năng à họ dù thì còn đào đó cho bao nhiêu anh cần not speed được bự nhưng anh bật mà nói cái mơ khơi các bạn này
high speed cho lớn hay thêm đi cho trời tức bắt là hốt nữa ăn mau với nhé mọi việc tin cái này nha mà rồi chuyện mà dân lắm mà phải nó lộn ông gồ đấy mà phải nhìn cho ngọt ba nữa nhỉ gì tình bị gồm hôn đôi gì nó nên miên đó sẽ vào cam gồm hôn internet đôi gì ta pra âm phố pra mặt phone tình bị mặt phone mention file cái miên lụa ta ta mới sẽ vào cam internet đó mặt phone à cái pra pra nó khai từ bóng cái free giờ ngặt lâu vậy bây giờ chậm nộp tiền rồi phải bảy mấy mà khai cần phải là mà khai ông mà khai đọc là vậy lắm đọc là rồi phải bảy mấy âm rồi phải bảy kilo anh ấy cái hào và phụ đi sai á đôi easy com lẽ cái nạp pro pon sai anh cầm hôn internet đài cầm hôn cách một cầm hôn easy com xì cầm hôn chuẩn wi fi cầm hôn máy phone xì cầm hôn sai khác xì vì mình chỉ lẽ cái nạp sai chỉ lẽ cái nạp wireless chứ dừng prao đi dừng prao lẽ cái nạp sai giờ mà prao wireless chế cầm hôn internet mình chỉ làm prao việc riêng thôi hiện ngày prao cái bàn thành chẳng thôi chứ hàng lớn ấy chưa video dừng download dừng ai download vì chọn dừng ai chạm về mở bàn tầm đâu hơi dừng bánh internet cái dừng ai mở việc bán đẹp rồi video nó dừng download tục chuyện video tầm đâu chừng bật cho riêng là bây dừng ai phải mua cho rồi bạn ta là với một bộ video gì dừng ra download cam thì ta là tao cam thì mà ta là những đơn tập phải vào xây kia miền so về là cho nhầm vài anh thêm tiền chứ đi video vậy chập đam trái chứ video này cứ dừng ai vô tập tục nơi tiệm nơi cho nó bọn ở internet cái dân anh bằng video nâng mơ ba đa ok dân dân anh bật về cho tới hơi dân anh mơ là về để dân download mình nó cứ vài vọng cái chất chọc đấy vài vọng nó cứ chỉ cầm thì mũi đa vì miền nhật tì và hạp hai dân internet xóa rồi được kìa đôi cho khnì thì cần tầm mũi internet xóa rớt mũi chi vài vọ thì dừng open viêm đó dừng open viêm mà tầm đa cao tầm đó download chọc chứ bị chập đam dừng install ngắm thì vài vọ đang làm mà cứ cái trôn gò hòm mũi nữa chứ như bông tầm làng thì tất nhiên tầm làng mà nè download đấy tầm làng bìa nịch nịch máu nịch thiết nịch install bạn phiền đi chứng đi chơi nha nhỉ chơi nhỏ xoay vọt mên copy nó như tao cái prá ấy đó copy vọt đám cho ta copy xong trải xì ra để nhóm copy nữa nè cho ta copy mà thằng chứng ta làm cho bị chơi nhỏ dương xoay vọt nè nè xóa về đám không đi nè vài vòng yên download bàn mình hero mình khởi như vậy nè vài vòng set app nè yên cho nó copy đậm sân xin tà làng thì nó cho copy đậm sân team mùi tiết đất tà làng thức hại chẳng dừng close cho là dừng video nhưng xong cho copy tốt sân ôn trâu bàn với ôn trâu ca trong bàn cắt tục
chúng ta tôn từ là bài nhạc về để video dừng từ là máu download download hay video nó chạm mở cả nè về để video dừng download hay dừng chạm mở cả mùi hạt mà những nhầm prao vài vọng mà đó nhầm prao internet vài vọng mình đôi chân kia đi nữa chân đi tùm rung bỏ vài vọng chứ nó phải đem video internet dừng download bàn hay dừng chạm mở cho nhà video mới nhà dừng download nè chứ người ta download cam thì mũi đầm bay từ là chạm mở gì à chứ dừng cho vào hippo ở đây là remove sao này chẳng chứng nhầm lọc cam thì nâng cháu sẵn đầm bay ở miền ấy chạm video đây chứng được biểu remove với dừng cho control panel setting control panel add remove mình khó khăn nha dùm mùi nâng remove cam thì xem xe nhé chứng người nào VLC nì cam thì mùi nì VLC player media chứng remove cam thì nâng chân chứ chứng window media player dương ní ăn sầm ăn bỏ window ấy nè ăn bỏ tờ bỏ window ní mình ai chạm video nâng chơi nhỉ video dương download ba nó nè video cho riêng cái nào ok bật mấy nhá gray nâng mình ai chạm đa đi ăn install cho là chứ không ăn install cho à ăn install thì lươn rồi mà chú tơ ở miền này công tơ ở chú tơ ở miền này cứ cái tầm làng chúng này pê tầm làng nhưng ta làng ngồi thì ngồi mà dần đang thưa hết nhưng quy giờ làng ngồi thì ngồi phim đi nhưng chắc nó pê nó cứ gầm thì nó tạo bạn bạn à mà mình ấy chạm video nó mơ đi đây nhưng chắc video nó chặt tục đôi một khi ấy ngồi mình ấy mơ ra đây chắc nó pê nó video này cứ pê để chạm mơ vì nâng prao tàu cam thì để chạm mà làm chạm môi media player chứ nhưng ngày chạy cho môi media player bỏ dưỡng á mà dần là dưỡng nó bị ọt đá đây là media player dưỡng đi chứ dưỡng ok cho đó dưỡng chạm mơ bị ọt đá đi khơi nhé don media again is a thân pha cứ FLV chứ dưỡng ai download cam thì FLV player các bạn VLC player các bạn và sân dưới việc phổ phết FLV dưỡng ai download cam thì mua cho một thằng FLV player cứ cầm thì bỏ việc toàn là mà đó nâng ai smart khả nìa chương trình ai download vào hippo chương mến tập vào hippo ai download bán để vào website xây dựng ai download bán được nìa chương mà thì dòng bán FLV player dương xây FLV thứ FLV FLV player chương về miền tầm mũi FLV player về miền sơn thì ai download được từ tầm para bán đi đi FLV player mùi nha các bạn nhưng vô VLC các bạn vô FLV các bạn đấy cam thì chạm mờ ở cam thì miên chờ nữa chừng ai chạm mờ bạn vô đấy chương trình tôi chạy download VP internet để bây giờ tập ra nè bạn chương trình ai cho cô có download các bạn này lấy những cho cô có mình lấy tập download không cô có mà đó chương trình download cam thì mỗi một tháng FLV nâng ai play giờ download chứng toàn lấy dương chơi mà nè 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 mở khơi nhé đi qua mũi này các bạn này hình chứng dương vô mũi nè các bạn này pin đi dương chơi lơ mũi nâng mũi mà chứng bên nâng bị ở dương download đầm đó tay về đang du thì đó vì ở dương download hay vì ở dương sale pi tăng thiệt về dương chơi download biết mất vì ở dương sale pi tăng thiệt chứng nhọt trong download nóng đấy ví dụ nhưng trong download nó không đi vậy đi media player đi vậy sao tồn này những download không sao tồn này cho đang dùng thịt này chứng sao tồn này cứ chưa cầm cứ chưa website mới để download pi chuẩn chương trình tao download sao về môi dân lỡ download api chuẩn này mơ môi tiền đó chương trình dương ai download ban đời dương còn là đi mà dương đi mà nào cho với vậy chơi với đói không lại chơi cho khó mà chơi mà chứng bây dừng chơi xóa tôn nick vì ai dừng sale và xóa tôn nick sân vì ở tuần ban cả cam thi nâng tầm đó này vì ai dừng sale và vào nâng tục download pi chuan là nâng download nó đi mà chơi nâng mới tiệm á bạn phải download
download nó download file sao tôi đây giờ toàn bạn download chi vi wifi vi player mà thầm đó sao tôi đây những cái bộ phê download vi chuẩn tôi bố nhưng ở tên này download app FRV ni ban thầm đó nghe rồi đấy chỉ tao download nhưng tao download app sao tôi đây những tốt dần sao vào sao tôi đây những môi dần mà nè vi ạ khởi nhé chứ nó phê nâng phê để vi sao máu nhưng ai bao vi thầm đó open mouse đám open vi thầm đó nữa open vi mất nè ok chứ tôi mới dương ran về tầm đó nhưng anh bắt internet cho tầm đó pi chuan kia nhé dương dương cho chị ran máu pay nó bị chập đau tầm là cả sau tôi định tầm bay download ảo vào FLV player dương đang vô màu cho chị ran đấy thì chân bị chập đau tầm là vào sau tôi này giờ sau tôi này chúng mình cũng tụm nạp cá đầm bay ta download cam thì FLV player giờ ban đầm đòn nghi nghi sử dụng cả download những website những ai download tam go có của bạn riêng của bạn nhưng vô accept máu nhưng vô download chúng bên nó chụp đầm download cam thì nhiều giờ này FLV player buôn mê thì tu gì đó lừa đấy anh đang cần vì chơi nhiều giờ mời đó mình chơi cả nè ó chơi cả đã đấy không chơi chơi vì chết mà rồng khang rồi dương cho rốt châu rồi nè khởi đập pram đề bây rồi pram mà chân nằm này nè bị thưa rồi dương men chân nằm vào rong thì cho tao pi được về chứ dương công bay chuyền sẽ tôn lên internet công bay chuyền sẽ bay chuyền như điên nạt châu lên nè bà con sao đi kia đấy nè con sao dương nhưng pram đi phong dạ khởi khởi cho đi pọt anh đi bông đào lốt tàu rồi pray internet trâu pra cái ầm nọt nè người internet internet trâu ầm nọt trâu chết ông nọt mình chơi thật cho chơi mình thắng mấy cái việc mình chơi như mình thế đó chứ thằng đấy dân ban cầm thì bạn chứ bị ai dân ta là cầm thì chả được tầm lòng nhưng ok mà này tới angry này tiết install chứ tập bắn dân ban cầm thì FRV player bạn à chứ video nó dân dân ai chạy cho mỗi cầm thì nâng tầm lòng chứ easy mà bạn bạn rui hai mấy nhân download mà xa nhưng bên tờ láng muốn download mà xa thì chứ đi kèm thì này chứ những ai chạy video nhưng mơ khơi vậy nha lọt bát tên nên là tình hiện start program FRV player nhưng tờ láng ấy vì chứ lúc bản tay những ai bảo bản thông mà đã tờ láng ấy nó không đi miền sạch sân thu vậy mà màu sọt khát năng chứ chứng bạc bảo thông mà đã chứ mình chạm video thì em download chạm mơ chơi nhé video FLV chứ cầm thì bao vì ấy sao vậy nên là video mình chứ những ai mơ man thom mà đà đó nên cứ cầm thì FRV player giờ lấy toàn nó nên chứ những ai từ làng VLC các bạn đấy đi cầm thì VLC bao giờ nhằm download tục anh đi cộng bán à mũi đi các bạn nè đi chỉ sọt đàm đi sọt đàm đi kia hàng cò đi kia học bài thả đi thiệt đào mình install vô đi nhưng trong từ làng sân nước ở miền cầm thì đây copy anh đi từ nữa mình copy anh đi thì copy anh đi vô tớ hơi tớ install là đâu tớ bảo pê là install chấp anh đi bàn này copy anh đang tiết tớ đạm sân tị bầy install bó chấp bàn đi tớ bất minh tầm mối đã install tớ pê vô lê chân dân ai vô việc tục nó khăn ông mà sân nó khi ông ta khăn ông trái xí xó phía đâu không đi được đã không phá tiền chừng pha hó pha cho không phải là chơi anh đã bị cho lại đá mẹ mẹ chân to này toàn ở hết á chân chọc mà spa mà